Eccu, à st'ora quì nant'à Via Stella hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Perchè hè l'ora di... Hè l'ora di i Sapientoni. Allora ghjuchemu inseme. Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella, ghjuchemu inseme, cum'è tutte e sere, à 6 ore è mezu, à i Sapientoni. Emu da ritruvà a squadra di a cumuna di Cicca Suareda, Philippe Bartoli, Teresa Pellegrinetti Malu è Andria Flori. Salute. Allora, duie parolle nant'à Cicca Suareda. Allora, Cicca Suareda hè una piccula cumuna, avà maiò di più di 1500 abitanti, à 20 chilometri da Aiacciu. Una piccula cumuna avà maiò. Hà scambiatu. Una maiò piccula cumuna quì, eh? Iè. Tuttu và bè? Iè. Eti da pruvà d'esse sapientoni torna. Ma era. Eti da ghjucà contr'à a Cunfraterna San Roccu, Antoni Vincenti, Adrien Casanova è Jean-Camille Muscatelli. Salute! Adrien, a Cunfraterna San Roccu. San Roccu, San Roccu hè una cunfraterna di ghjovani, si trova in Carrughju Napuleone, in Bastia, è l'emu fattu rinasce in u 2005. È simu i ghjovani da 15 anni à 29 anni. È femu e nostre messe, i nostri canti per a tradizione è a cultura corsa. Eti da pruvà à esse sapientoni. Ci vole à pruvà di risponde. Ci vole. Eiu, a me sapientona à mè ci hè. Dunque, mancu un sbagliu per mè. Infine. Sciaccamanate pà Patrizia Gattaceca. Ùn esageremu nunda, quantunque, eh? In tutti i casi, sò cuntenta di riceve ste squadre, quant'è voi, ma soprattuttu sti giovani chì a sò ch'elli cantanu è ch'elli cantanu è chì s'investiscenu propiu in Bastia, per fà move sta cultura, stu cantu, per tramandallu, è hè un'opera bellissima ch'elli facenu. Eccu. Allez, ghjuchemu à raffica. Prima prova di i Sapientoni, à raffica, ci vole à risponde u più prestu pussibule. Allez, cuminciemu cù sta prima dumanda. Annantu à chì cumuna hè u Liò di Roccapina? Cunfraterna. Monacia. Monacia. Sartè. Hè a più grande cumuna di a Corsica, Sartè, ci vole à sapella, di sicuru. Un'altra dumanda, chì cità francesa hà accoltu i Ghjochi Olimpichi d'inguernu in u 1992? Andria. Albertville. Albertville. Risposta bona. Duve l'anu cantatu e nove pulifunie corse. NPC, ancu una certa Patrizia. Patrizia Gattaceca, mi si pare, eh. Micca solu Patrizia Gattaceca, Patrizia Poli, Ghjuvan Paulu Poletti, Guy Baudier è Tramoni, ma u nome ùn mi vene più, chì hà ghjucatu ancu ind'è i Sapientoni, Ghjuvan Claudiu Tramoni. Eccu. Un'altra dumanda. Chì bocca si deve francà per andà da Aiacciu à Calcatoghju? San Bastianu. San Bastianu. San Bastianu. Risposta bona. Chì regina di... Chì regina? Chì regina di l'Egittu era l'amante, la maîtresse di César? Cléopâtre. Radio Potin, bonsoir. Cléopâtre, risposta bona. Radio Putacchi. Cleopatra, eiu vi possu dì ch'ella hè stata l'amante di Cesare, ma hè dopu ancu di Marcantone, chì hè statu anch'ellu dopu a morte di Cesare consule di Roma. Allora, tramindui si serianu, nant'à Cleopatra ci hè qualchì dubbitu, eh? S'è tomba hè a stessa, l'anu messu dui serpi in lettu, ùn si sà micca, ma Marcantone l'hà seguitata à qualchì settimana vicinu, eh. S'hè tombu anch'ellu dopu à una disfatta nant'à Ottaviu à a battaglia di l'Axiome, mi pare. L'inchiesta cuntinueghja pà Cleopatra. L'ultima dumanda di a raffica. Chì era u significatu di e trè lettere di l'ARC? Micca l'associu contr'à u cancaru, eh? L'ARC, ind'è noi. ARC. Associu Regiunali Corsu. ARC? Regiunalisti. Nò, ùn possu micca dì, era l'Azzione Regiunalista Corsa. Ùn eramu micca luntani. Ma ùn pigliate micca punti, per avà, eh. Bon, semu stati a cunfraterna à 0 punti per avà, per avà, eh. T'ani 60 punti, sò in testa quelli di a cumuna di Cecca Suareda. Allez, ghjuchemu à Varia Via. À Varia Via, una dumanda è trè pussibilità di risponde. Emu da cumincià incù a cunfraterna. Allez. Manifestazione à a Riaccia chì mette ogni annu in risaltu u patrimoniu culinare isulanu. Induve hè? Induve, allora, cumu si chjama sta manifestazione? Arte Gustu, Cucinarte o Saltimbocca? Arte Gustu. Arte Gustu. Induve hè? In Aleria. In Aleria. Cucinarte nò. Saltimbocca nò. Arte Gustu sì. Bravi. Di i trè muschitarii, quale hè l'abate, trà? Allora, quale hè l'abate o u prete, eh? Trà D'Artagnan, Porthos o Aramis? C'est Porthos ou Aramis ? Je crois que c'est Aramis. Dis Aramis. Aramis. Vas-y. Aramis. Aramis. Risposta bona. Athos, Porthos, D'Artagnan, militari, secondu Dumas, è Aramis, abate o prete, à u serviziu di u rè Luigi 13. 13. 13. Tocca à noi. Quale hè, fora di quella di Berkeley, l'altra università famosa di u vallone di San Francisco? Allora, situata dunque in a baia di San Francisco, seria Stanford, Yale o Brown? Yale, je crois. Je crois que c'est Yale, non ? Quelle autre fameuse université américaine est avec Berkeley, située dans la baie de San Francisco ? Stanford, Yale ou Brown ? Yale. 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 Azardu, eh? O nò? Azardu o nò? Bah. Appena un. Bah, un peu. Era Stanford. Iè. Stanford, peccatu. Berkeley è Stanford sò duie università propiu differente, postu chì una hè privata è l'altra hè publica, è si cunfrontanu tutti l'anni, invece chì, dunque, Yale è Brown sò duie università di Ivy League, nant'à e sponde est di i Stati Uniti d'America. L'ultima dumanda di a Varia Via. Chì scrittore originariu di u paese di Ghisoni hè l'autore di Kyrie eleison? Trà Marie-Jeanne Vinciguerra, Ercole Mucchielli o Ghjuvan Petru Mattei? Marie-Jeanne Vinciguerra, Ercole Mucchielli, Jean-Pierre Mattei. Ah. Ouais. Mattei, vas-y. Ghjuvan Petru Mattei. Ghjuvan Petru Mattei. A sapete o nò? Nò? Eh? Parchì nò? Nò. Marie-Jeanne Vinciguerra. È perchè Marie-Jeanne Vinciguerra, forse hè un azardu, ma pensu chì hè per u fattu chì ellu hè di Ghisoni, dunque, e muntagne di Ghisoni, si sà ch'elle sò u Kyrie eleison è u Christe eleison, una raccolta magnifica di puesie di Marie-Jeanne Vinciguerra, chì hà fattu una carriera à tempu di scrivanu, ma dinù di diplomatu, è hè statu ispettore d'accademia dinù, scusate, oghje sò appena ind'u foscu anch'eiu. È dunque, a sapemu ch'ella hà ricevutu dinù per l'ultima opera ch'ella hà scrittu, Bastion sous le vent, u premiu di a Cullettività di Corsica. È allora, cù tutte ste risposte, a Cunfraternita avete 20 punti per avà è in testa Ecci cà sò arretu cù 80 punti. Nanzu di ghjucà à trappula, aghju un rigalu da fà. S'è vo andate nant'à u situ sapientoni.tv, pudete ghjucà cù noi è pò dassi chì pudete vince un bigliettinu pà andà in cuntinente. Jean-Claude Quilichini, ci hè o ùn ci hè? Venite puru. Ci hè. Venite puru. Site Jean-Claude Quilichini. Iè, iè. Avete ghjucatu nant'à u situ sapientoni.tv? Iè. Avete vintu? Iè. Ma sapete ciò ch'avete vintu, o nò? Aghju da fà u tornu di u mondu. È di sicuru, eh. Nò, ùn semu micca nant'à TF1, semu in Via Stella, Sapientoni. Quantunque un bellu rigalu, pudete andà in Nizza, in Marseglia o in Parigi, cù u nostru partenariu è cù u vostru bigliettu d'aviò. Vi ringraziu. Allez, ciao. Fate cum'è Jean-Claude, andate puru nant'à u situ sapientoni.tv, ci hè un bigliettu tutti i mesi, eh. Cuntinuemu à ghjucà. Trappula. Allora, trappula. Avete preparatu una dumanda è pudete fà cascà l'altra squadra in una trappula. Allora, emu da cumincià cù a Cunfraterna. Perchè avà ùn site micca in testa. O Adrien. Ùn la facciu micca, eh? Ah. Ouais. Andria, qual hè a vostra specialità? A genealugia. Allora, qual hè a persunalità ad esse ghjuntu in Corsica per fà l'inventariu di u patrimoniu corsu in u 1839? Pensu chì Prosper Mérimée. Voilà, voilà, voilà. Risposta bona. Era faciule què per elli, eh. Anu presu 40 punti, eh? Anu presu 40 punti, ancu una risposta bona. Cusì Mérimée n'hà apprufittatu per scrive tanti affari, Colombà, eccetera, Matteo Falcone. Adrien, chì hè a vostra specialità? Bah, u ballò. U ballò. Casca bè. Ah. Quantu F sò intagliati annantu à u campanile di a ghjesgia di a cumuna di Cicca Suareta? Vabbè. Quissa quì hè a trappula. Ma dicu tantu in tantu, ghjè un pozzu, tì. À quantu vicinu? Quantu F? Combien de F sont gravés sur le clocher de l'église d'Eccica Suareta? Sur une église. Attends, sur une église déjà. Quatre, trois. Hè una trappula. O nò? Nò, ci vole à sapella. Oui. Allora, avete un'idea o nò? Ùn ci n'hè micca. Nò, ci sò, ci sò. Sinnò diceriamu Ortunatu, Ami, A, Elice, Ine. Senza u F casca male, eh. Quantu ci n'hè? Cinque. Cinque. Perchè dice Fortuna, fammi far felice fine. Fortuna, fammi fà felice fine. Appena più. Fortuna, fammi fare felice fine. Voilà. Fortuna, fammi fà felice fine. Ouais. Vabbè, hè un pozzu. Quantunque, t'avemu 20 punti, eh, a Cunfraterna San Roccu, è 140 per a squadra di Cicca Suareta. Emu da ghjucà à u sciappacapu. Cinque indizii pà truvà qualchissia. À u primu indiziu hè... Vous êtes sûr pour le personnage ou... D'accord. U primu indiziu, Patrizia. Hè difficiule. Allora, certi dicenu chì Daniel Auteuil s'assumiglia à mè, o chì eiu m'assumigliu à ellu. Ma eiu ùn trovu mancu appena, è mancu eiu, Laurent, a vi dicu, eh. Trovu mancu appena. Mancu eiu. Nò. Questu nò. Hè una bugiata chì corre, ma eccu, una bugiata chì corre. Dicenu chì stu persunagiu, dunque, s'assumigliaria à Daniel Auteuil. Ma ci hè da andà à circà, eh. Non, je sais ce qu'il ressemble à Daniel Auteuil, comédien. Qui rit. T'avete un'idea o nò? Mais dis-le. Non, c'est un père. Una pruposta o nò, Adrien? Dis-le. Vas-y, dis-le. Adrien. Laurent Vitali. Tamanta magagna, oh. On peut le dire. Parchì Laurent Vitali? Nò, cusì. Nò, ùn t'hà qualcosa in daretu. Parchì Laurent Vitali? S'assumiglia o nò? Eiu ùn trovu micca. Aghju u capu di Auteuil, infine. Site megliu voi, Laurent, chè Daniel Auteuil. Assai, n'importa chì, eh. Ogni tantu. N'importa chì, chì m'anu fattu culpacciu. Allora, chì hè Laurent Vitali? Laurent. N'importa chì. Ma cuntinua, eiu aghju appena l'altri indizii. Cun Sampieru simu di u listessu paese, ma à mè ùn m'anu ancu fattu a me statua. Nò. Di tutta manera sò più citadinu chè paisanu. Indiziu 3. Vi site abituatu à fà culaziò cun mè. Meziornu. Avà ci ritruveremu per l'aperitivu. 6 ore è mezu. Eccu. Allora, ma magari certe volte ùn facenu ride chè à mè. Pas faux. È facciu ciò ch'o possu per fà prugressi in corsu è hè vera, a cunfermu. Allora, 110 punti, quantunque, a cunfraterna. Avete avutu caldu, eh? Ma site i sapientoni di sta sera, ancu 150 punti, bravi! A cumuna di Cicassu Areta. Rigali pà tuttu u mondu. I nostri vincitori anu da pudè leghje belli libri, grazia à Le Journal de la Corse, è fà belli rigali cù a so carta privilège L'Invitation, valevule in Corsica è in cuntinente. L'altri s'anu da pudè liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. Eccu pà sta sera i nostri sapientoni, quelli chì riprisentani a squadra di Cicassu Areta, a cunfraterna, avete ghjucatu propiu bè, quantunque ci hè à dilla, vultarete à ghjucà cù noi. È parchì micca, parchì micca. À ringrazià u publicu di sta sera dinò. Merci d'être là. È po vogliu ringrazià eiu a me sapientona, a me Patrizia. Bonasera, grazie à tutti. Venite à ghjucà cù noi, sapientoni.tv, pudete piglià l'aviò, forse. Allez, ci ritruveremu da quì à pocu, l'infurmazione s'affacca nant'à Via Stella è noi ci ritruveremu un antru ghjornu. Ciao! Bravo, bravo, bravo.